toverje. Kornelia hat in hege punthoed op 'e holle en in gouden stokje yn 'e hân. Se set ien, twa, trije potsjes wetter op 'e tafel del. Wêrom hasto dy punthoed op 'e holle, Kornelia? En wêrom hasto in gouden stokje? Dat is myn toverhoed. En dit is myn toverstokje. Kinsto toverje, Kornelia? Ja, ik kin echt wier toverje. Ik bin in toverkangoeroe. Dat is moai. Ah, toverje dan mar gau in lekkere bonke foar my. Ik eh, kin gjin bonke toverje, Romke. Eh, wit jim wat? Ik toverje it wetter yn dat potsje read. Dat kin net. Dat kin wol. Doch de eagen mar ticht. Oké. En net stikem sjen, hear. Kornelia hellet in read stikje krêppapier út de boekebúk. Se docht it papier hinne en wer yn it wetter. Mei ik alwer sjen? It wetter wurdt read. Dan smyt se it wiete papier yn 'e prullebak. Se swaait mei it toverstokje en seit... Hy is alwer iepen, Kornelia. Bim, bam, botsje! Read wetter yn it potsje. Kin ik se wer iepen dwaan? Ja. Doch de eagen mar wer iepen, Romke en Tomke. It wetter is read. Hoe kin dat no? No? Tja, dat is geheim. Ik kin ek wol blau wetter toverje. Blau wetter? No, dat wol ik wol ris sjen. Tomke en Romke knipe de eagen stiif ticht. Ja, ja. Kornelia hellet in blau stikje krêppapier út de boekebúk. Se triuwt it blauwe papier yn in potsje mei wetter. Se swaait wer mei it toverstokje. Ja? Bim, bam, botsje! No iepen? Blau wetter yn it potsje. Klear? Klear! Doch de eagen mar wer iepen. En, is it wetter blau? Oh, hartstikke blau! Oh. Soe ik ek toverje kinne, Kornelia? Ja, hear. Um, wolsto giel wetter toverje yn it lêste potsje? Mei ik dan dyn toverhoed op ha, Kornelia? Um, dat mei wol. Uh, wolst ek myn toverstokje ha? Nee hear, dat hoecht net. Myn sturtsje is it toverstokje en dêr kin ik moai mei swaaie. Uh, dan moatst de eagen wol ticht dwaan. En Tomke ek. Ja. Romke stiet by it potsje mei de eagen ticht. Ja, ja, ik, ik, ik ha de eagen ticht, hear. Wat is er grutsk. Hy mei giel wetter toverje fan Kornelia. Kornelia hellet gau giel krêppapier út de boekebúk. Se triuwt it giele papier yn it wetter. It wetter wurdt giel. Moat ik no swaaie mei de sturt, Kornelia? En, en mei ik dan de toverspreuk sizze? Uh, doe mar, Romke. Swaai mar. Romke swaait hiel stadich hinne en wer mei de sturt. Hy seit... Bim, bam, potsje, giel wetter yn it potsje. Is it wetter al giel, Kornelia? Hast, Romke. Moatst noch mar in pear kear mei dyn toversturtsje swaaie. En uh, sis de toverspreuk ek noch mar in kear. Ik help Romke wol. Bim, bam, botsje, giel wetter yn it potsje. Romke docht syn bêst. Hy swaait mei de sturt hinne en wer. Hieltyd hurder en hurder. Pats docht de sturt tsjin it giele potsje. Pats docht de sturt tsjin it blauwe potsje. Pats docht de sturt tsjin it reade potsje. Ophâlde, Romke! Te let. Pats, pats, pats! De potsjes falle om. It reade, it giele en it blauwe wetter streamt oer de tafel, op 'e flier. Kornelia! Romke, sjoch! Wat in moaie kleuren! Wat kinne wy toverje? Ja, wy ha alle kleurkes troch elkoar tovere. It liket wol in reinbôge. Mar de reinbôge mei net op 'e flier bliuwe. Mei in grutte dweil makket Kornelia de flier wer drûch. Oh, no binne alle kleurkes fuort. Kleurkes fuort. Oh. Oh. Moarn mei jim wer toverje yn de sânbak. En dan fertel ik jim ek myn geheim. Ja! Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.